Mäin éischten Dag bei Help, dat ass scho bal 10 Joer hier, do gouf ech vun enger Infirmière encadréiert. Si huet mer d'Tournée gewisen, si huet mer e bëssen vun de Leit erzielt, wat ee muss bei deenen oppassen, Virgeschicht, Krankheeten, vun der Fleeg hier. An ech muss och soen, ech hat och als Schüler bei Help ugefaang, vun dohier, ech war net gestresst an ech wosst, wat op mech géif waarden. De Beruff Infirmier, dat ass en humanen Beruff, et huet een eng Zukunftsperspektiv, kann ee sech ëmmer weiderbilden. An dat war elo fir mech perséinlech meng Entscheedung fir déi Wahl ze treffen. Ech ka mech zum Beispill un eng Cliente erënneren, et war eng méi eeler Madamm, 104 Joer al, si huet eleng doheem gewunnt an si war immens frou, dass ee sech Zäit geholl huet fir mat him ze schwätzen. An dat huet mer wierklech nach eng Kéier bestätegt, dass dat déi richteg Wahl war vu mengem Beruff. Help! All Dag ass ee gudden Dag!